Ina tua leh tuni pen Palm Sunday cina ei lamah hi leh, nisuh nipi hi na, nisuh hiang tawi a, biakinn lam zuan a mu tawh, i neu tu upa deuhte na dot kibai a, kipai khol lo ina tamzaw pen khangnote kipai ina nasia taka, hih nisuh nipi pen a kidawn hun hi. Ina a tamzaw ina zong hih tangthu tawh kisai pen i theihsa tampi tak hi na. Ahi zong ina tuni ina tha thak khat la le, tha thak a thak ina, hih pen, i theihsa le i zaksa cih dan lam ina ngaihsun lo zaw ina, tha thak ina, tha thak la ina Topa maipha zong khawm leng cih tuni ina tawmcik khat hong kiging ing ina. A Lai Siangtho pen Mate a lian 21, a neu 1 pan ina 11 dong hi ina. Mate a lian 21, a neu 1 pan ina 11 dong hi ina. A Lai Siangtho pen tampi na pua lo i hih man ina, i vekpi na sim khawm ngeingai leng mu tawh. Pawlkhatte a ding ina kal khat ai zong hi thei, tuni a sim man nai lote a ding ina tuni a ding zong hi thei ahih man ina. Mate a lian 21, a neu 1 pan ina 11 ciang, khat, nih, thum. Jesu in a nungzuite nih masawl a, mai-ah khua ah va pai un. Na tun uh ciangin lanu ta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nadingin a piang ahi hi. Tua a genna ah, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Niamkhiatna tawh lampi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin va pai uh hi. Amaute in a lanu ta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihon tampite in ama pai nading lampi ah a puante uh na phah uh a, a dangte in sun hiangte satin lampi ah na phah uh hi. A mai-a pai mihonte le a nunga a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Jerusalem khuasung a tun uh ciangin khuasung mi khempeuh gamlum henan uh a, hih pa kua ahi hiam ci-in khat le khat kidong uh hi. Galilee gam Nazareth khua pan a kamsang Jesu hi, ci-in a dawng uh hi. I simkhiat Topa kammal tan ciat a Topa thakin thupha piaksak ta hen. Ina tuni ina hih i Lai Siangtho simna tungtawn ina bang thu koih nuam hiam cih leh Kumpi Jesu Khazih, Kumpi Jesu Khazih cih thulu ina koih ina kikum suk leng uh thang. Ina hih Jerusalem khua ah Topa Jesu a lutna pen kumpi limla a, mu ta, kumpi limla a hong lutna hi ina. Lai Siangtho simna sung i et tak ciangin a tampi tak kimu suk ina. Ahi zongin a hih Topa Jesu pen hih Jerusalem khua a lut ma ina na lamdang na na bawlbawl hi. Cina na damsak ina mittawte khua na musak. Mu ta, tua dan a na lamdang tampi tak na na bawl ina. Tua khit tak ciangin hih Jerusalem biakinnpi lam manawh a, Jerusalem khua nai a, khua kiang a hong pai ina, tua dan ina biakinnpi lam manawh a hong paina tangthu na na hi hi. Ina, hih lai munah Mate, Marku, Luka, Johan ina a vek un a hih tawh kisai na na gen ina. Ahi zongin a hih Mate le Johan ina a gen deuhna ah hih pen Thuciam Lui sunga kamsang Zekhariah ina a genkholhna, a tangtunna na na limgen mahmah hi. Tua ciangin a Luka ina bang na na ci lai hiam cih leh, hih dan a mipi ina Jesu hong pai ina mipi ina na na muak, na na dawn ina gamlum henan. Tua i Lai Siangtho simna zong gamlum henan ci ven maw. Pharisee-te, siampi liante ina beng hong sau e. Hihte kham in ci, Topa Jesu kiangah. Hih na nungzui a awng ngeingaite kham in ci. Ahi zong Topa Jesu ina bang ci hiam cih leh Luka sungah, hihte kham leng na suangte kiko ding hi, ci lai hi mu ta. Ina hih pen Pasian, Topa Jesu pen lian mahmah napi in, kumpi khat hi napi in a, ahi hang a niam penpen mun tawh, a niam penpen tawh hong paina, lano tungtuang hong paina na na hi hi. In hih lai munah, thunga Tomcik in a maw thunga i cih ciangin a sau gawp na ngaihsun kei un la, thunga tomcik khat in a en suk leng ut ing. In a, a masa in a bang kimu thei hiam cih leh nisuhiang. In a nisuhiang kimu thei. A tua ma in a, a lano a sawlna, tua lano la dinga a sawlnate, tuate tam gen kei ni in la. Hia, lano tungah tuang in a nisuhiang tawi in a mite in a na na muak uh. Pawlkhatte in a nisuhiang tawi in a, a khut uh tawh na na, bai a, na na van uh. Pawlkhatte in a leilak ah tua na na phah uh. Pawlkhatte in a puanzate uh leilak ah na na phah uh. Bang hang hiam cih leh ei mahmah in a zong i zahtak pen uliante i gamah i munah hong pai tak ciangin ah, i zahtakna i lah theih tawp in ah, khatvei ciangin ah kilawm lopi mah i Zo puan khawng kiphah mai. A hoih penpen puante lampi ah a nit penpen munah kiphah hi. Tua tungah kipaisak hi. Bang hang hiam cih leh ei teng sangin lianzaw hi, thupizaw hi, amah i pahtawina lian pen hi ci i lahna hi. Tua mah bangin ah hih Topa Jesu Jerusalem lamah zuan in a pai tak ciangin ah zong mite in ah nisuhiang tawh a na dawn om, leilak a na phah om, puan hoih pente na na phah, na na om uh hi. In ah hih lai munah nisuhiang in ah, kawngmuh khat ci ni, a mai theihna khat na na om in ah, hih nisuhiang a deihna in ah bang hiam cih leh, gualzawhna a lahna hi ci. Jesu pen gualzo pa, gualzo pa, maw tawh gualzo kumpipa ahihna a lahna hi ci. Bang hang hiam cih leh Korintu masa lian 15 a neu 55na ah, sihna aw, na gualzawhna koi ah om a, midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi ah om ta ahi hiam ci. In ah, amah pen kithat ding, si ding in ah, ahi zongin ah tua sihna in len zo lo in ah hong thokik ding ahihna pen hih nisuhiang in ah amah pen a gualzo ding pa, maw tawh gualzo pa a lahna hi ci in ah Lai Siangtho siamte in ah na gen hi. Tuni in ah ei muhna ahih leh bel a gualzo hi nai lo. Hong paipai hi pan, maw tawh hong lutlut ding hi pan, Jerusalem biakinn sung hong lut ding hi pan. Ahi zongin ah a dawnte i tawi a phah uh nisuhiang in ah amah pen hih pen gualzo pa hi ei. A gualzawhna pen gal tawh kido in ah, tulai hun dan in ah thauvui thautang tawh kido a gualzo ding hi lo in ah, tawntung sihna pan in ah tawntung nuntakna pia ding pa na na hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a i dawn i muak Jesu kumpi pen gualzo pa hi. Tawntung sihna mun pan in ah tawntung nuntakna hong zawhpih pa hi cih thu masa na gen nuam hang. Tua leh thu nihna ah bang kimu thei lai hiam cih leh, denai Lai Siangtho simna mah bangin ah a neu 5na ah, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi ci-in Zion khuamite kiangah gen un, a ci hi ci. In ah hih Lai Siangtho pen Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah zong na na kigelh khin hi. Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdam in awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh lano tungah hong tuang hi. Halleluiah. Zekhariah in ah hih pen BC 520, 518 kikal hun sungin ah a na genkholh hi. Topa Jesu ahih leh BC 4, BC 5 pawl in ah hong suak hi a. Ahi zong kamsang Zekhariah in ah hih Topa Jesu lano tung tuangin ah gualzawhna tawh Jerusalem lam zuan ah hong pai ding pen BC 500 bang a ma in ah kamsang pan na na genkholhsa na na hi. Tua ahih manin ah i biak Jesu pen a man taktak ahihna, kamsangte genkholhna a dik taktak ahihna, amah pen kumpi, tua i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, Zion mite aw ci, nakpi takin ah lungdam un. Lungdam mawngmawng ding hi lo, lungdam taktak un. Lungdam himhim un. Bang hang hiam cih leh na lungdamna uh awngkhia un ci. Tua ciangin ah na kumpipa uh ci ngiat a hi ding ah, na kumpipa uh hong pai hi ci. Ahi hang Jews te na hi leh amau a kumpi uh pen tua dan hong pai ding lamen lo uh hi. Amau lametna bel a leitung kumpi, a gam a uk ngiat ding kumpi hong suak venvan ding a, mi thupi mahmah hong suak ding a amau lamen uh. Ahi zongin ah hih Zechariah in ah na genkhol in ah, amah gualzawhna tawh hong pai hi ci lai ve. Kumpipa hong pai hi, tua ciang amah pen gualzawhna tawh hong pai hi ci. Dena nisuh hiang in ah Topa Jesu a gualzawhna, sihna a zawhzawhna lim laka hong pai ding pen hih Zechariah in ah na na genkhol hi. Hih banga gualzo ding pa, sihna pan hong tankhia ding pa Jesu hong pai a, kumpi takpi mah hong pai hi napi in, bang ci lai hiam cih leh Zechariah in ah, ahi zongin kiniamkhiatna tawh lano tungtuangin hong pai ding hi, hong pai hi na na ci. Lano tungtuang kheukheu. Tua pen a kiniamkhiatna a na lahna hi. Halleluiah. Eite i biak kumpi Jesu pen bangzah takin a kumpi khempeuhte kumpi hi mah taleh, gualzawhna lian penpen a neipa hi mah taleh, a niam penpen tawh hong pai hi. Tua a niam penpen tawh hong pai kei leh eite in tua gualzawhna sang kha lo ding hi hang. Halleluiah. A niam penpen munah hong suah manin, a niam penpen tawh hong pai manin ah eite in ah tua hotkhiatna, tua lungdamna, tua gualzawhna a sang thei, a ngah thei hi hang. Ci-in ah thu nihna kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna ah bang kimu thei lai hiam cih leh, hiah dena ei Lai Siangtho sungah bel Hosanna kici lian kei in ah, ahi zongin ah hiah Lai Siangtho dangte ah hi leh Hosanna, Hosanna ci-in ah mipite kiko uh hi. A neu 9-na ah maw, a mai-a mipi honte le a nungzui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang pena om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi ci. Hosanna, Hosanna in the highest maw taw. A sang penpena om Pasian in phatna ngah ta hen ci-in ah, hih lai munah Hosanna cih tak ciangin ah a deihna, a khiatna in ah bang hiam cih leh honkhia. Tu-in ah hong honkhia hi a cihna hi ci. Hosanna, Hosanna pen phatna sangin ah hotkhiatna, save us maw taw. Pasian in ah hong hotkhiatna, save now, a genna hi zaw hi ci-in ah na na gen hi. Tua pen kuate na honkhia hiam cih leh amah a muangte Pasian a honkhia hi. Zan lam in ah zong gen ngei khin hi hang. Pasian in pen honkhia, mi khempeuh honkhia. Ahi hang amah a muangte, amah a sangte a dih bekin ah tua hamphatna kingah hi. I san tuan kei leh en tua hotkhiatna a kitang kha lo. Tua ahih manin ah Roma lian 10 a neu 9-na ah simsuk lai ni. I vekin a sim ni leh. Na lungsim sung uah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi ci e. Tua ciangin Hosanna a ci khempeuh in ah zong hotkhiatna na ngah lo mai thei e. A lungsim takpi tawh a cih kei leh, a kianga mihon tengin ah a cih mana aman a va ci miaimuai thei ahih leh, ama dingin ah tua Hosanna pen Hosanna zo lo mai ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim tawng tawh, i ngaihsutna tawh, i kam panin ah Hosanna ci thei kim in Topa'n thupha pia ta hen. A lina ah bang kimu thei lai hiam cih leh, Jesu pen Jerusalem lam hong neh, Jerusalem hong neh mahmah tak ciangin ah, biakinnpi hong neh mahmah tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, khasia mahmah hi. Mi hih zah in ah muak in ah lungdam mahmah le kilawm napi in, a pai nading lano khiukheu i sik ding lampi hoih penpen tawh kiphah in ah, a aw neih zawh tawh mi in ah Hosanna ci-in ah awng ziahziah napi in, tua Jerusalem biakinnpi hong neh tak ciangin ah Jesu hong tam lo hi. Bang ci hiam cih leh, Luka a lian 19, a neu 41 le 42-na i vekpi in ah sim lai ni guai. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in a kammal ah, "Nopsak tak nong theih nadingin bang kisam hiam?" ci-in mi nih mahmah in, mi zong in a thei hi. Tua pen bang a deihna hi tam? Hih zah a mite na muak dawn, amah zong lungdam le kilawm napi in Jerusalem khua hong nai mahmah ta. A muh tak ciangin a ci, tua khuapi a muh ciangin a Jesu in a tam lo a ci ve. Manglai a hi le kap mu tawh kici na, a tam lo a nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni-in thei le uh cin ut mahmah ing ci. In a Topa Jesu in a aman tawntung nuntakna ding a na gen den na hi. Mite na hi le bel, den a i genna mah, mittawte khua musak, Lazarus-te khawng thosak, sihna pan a thosak ahih ciangin a, tua na lamdang tawh Jesu pen Hosanna ci-a na muak ciang uh na na hi. Nisuh hiang tawi a tua tawh a na pahtawi uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah tuate i theihna pen kicing na sa nai lo. Tuate i otna pen kicing taktak na sa nai lo. Bang hang hiam cih leh a kha nuntak tawntung nading uh amau mukhol nai lo uh hi. Tua ahih manin ah tua Jerusalem hong neh, hong nai mahmah tak ciangin ah Jesu in ah tam lo a, bangci hiam cih leh tuni in ah thei le uh cin ut mahmah in, ahi zongin ah nang na thei nai kei hi ci ve. Na awt awt hang, Hosanna ci-a nisuh hial na tawi hang, na thei nai kei hi a ci na hi ta hi. Tua pen Johan a lian 19 a neu 6-na bangci hiam cih leh, crucify him, amah that un. Barnabas le Topa Jesu kua khahkhia zaw ding ci-a a kiteelsak ciangin ah, Barnabas pen khah unla, Jesu that un ci-a awm ziahziah hi. Tuni Palm Sunday, tuni a gualzawhna tawh lut napi in, Friday ni tak cianga, ni li khit tak ciangin ah, Jesu that un, Jesu that un ci-a mipite awm ziahziah hi. Tua pen Jesu in na na mukhol. Tua hi ciang aman a na tam lawh khin na na hi. A thupiang ding tel luai tak ciangah, aw, tua na awt uh hang, tua na lungdam uh hang, zingah thai-ah ciangin ah hong tel zo nawn lo ding hi ta uh teh maw? Nang na thei nai kei hi. Thei le uh cin ut taktak ing ci ngeu hau na tawh. Ut ngetngut ing ci. Tua ahih manin ah, hih in ah thu tampi tak zong phawksaksa ing. In mihing i nuntakna sungah i mailam thu ding, Pasian thu, tua hun lai in ah a na tel loh ziau. Tua hun ciang zong i nuntakna sungah ei mahmah in ah zong i kha nuntakna ah i tel taktak mah hiam? Jesu i pahtawitawi hangin ah Jesu in ah thei nai kei hi ve taw, tel thei nai kei ve taw khawng cih kha kizong tua pen dahhuai hi. Tua in ah tua pen ei i thukhen theihna om lo in ah ei mahmah i kisep ding, Pasian le ei i kizopna khamuanna taktak i nei hiam? Tua pen nakpi takin ah i kisip kul ding hi ci-in ah kiphawksak nuam hang. Tua le a tawpna ah bang gen nuam lai hiam cih leh, hih Palm Sunday in ah mihingte geelna sangin ah Khazih ukna a liatzawk zia, Jesu Khazih i septheihna a liatzawk zia mah tawh thu tampi tak phawksak hi. In ah, den a masa i genna mah bangin ah mihingte in ah leitung kumpi ding a lamen uh hi. Leitung kumpi a sem ding a lamen uh. Tua tawh a na dawn kha uh hi. Amau tawntung a ding na na ngaihsut kha lo. Ahi zongin ah Pasian in ah a Tapa Jesu hong sawlna pen tawntung nuntakna ngah theih nading a hong sawlna na hi. Tua pen Johan a lian 11 a neu 25-na kician takin ah na na kigelh hi. Lai Siangtho simna a tawpna dingin ah khat vei simkhawm ni. Johan a lian 11 a neu 25. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi, a ci hi. Halleluiah. Jesu a um mi khempeuh a sih hangin a nungta ding ci hi. Hih i pumpi lei a suah kik hangin ah i kha nungta veve ding hi. Halleluiah. Tuni in ah hih Palm Sunday, nisuh nipi ni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, nisuh cih pen, palm cih pen gualzawhna a lahna hi. Jesu in ah tawntung sihna zo a, tawntung nuntakna hong piakna a lahna Palm Sunday, nisuh nipi hi. Nang a dingin ah tua nisuh nipi pen a taktak mah in a tung zo diam? Na gualzawh taktakna, sihna tuancil a tawntung nuntakna na ngah ni taktak mah ahi hiam? Tua gualzawhna nisuh hiangte tuni in ah na khai ngam mah diam? Inn mai-ah nisuh hiang tawi ding hi leng in ah, ei teng in ah i khai ngam mah diam? I gualzawhna taktak, i kha lungmuanna taktak i ngah mah diam? Tua ciangin ah tua lano a cih in ah daihna, kilemna a na genna hi a, Jesu pen kilemna kumpipa a na genna hi. Tua lano tung tuang kheukheu hi. Kilemna kumpipa a niam penpen lano tungah hong tuang na na hi hi. Tulaitakin ah haksatna gal le sa tawh kidim hi hang. I lunggim hi, i singim hi. Ahi zong daihna, lungnopna, peace taktak hong pia thei Jesu bek hi. Halleluiah. Na dang tampi om lo hi. Na dang khat, i muan i suan khat ahi zongin ah, i neihsa i lamsa khat va ak uh ding, va beel ding hi lengin, tawm ei suk bel lungnuam thei mah ni, lungmuang thei mah ni. Ahi zongin ah tawntung nopsakna, tawntung lungnopna hong pia thei pen Jesu bek hi. Jesu bek mah misuan ni, Jesu bek mah i van teng suan ni, amah ap ni, aman hong puakpih ding hi. A thumna, Hosanna i ci ngam mah diam? Jesu in tuni-in ah kei hong tan khin zo hi, ci-in ah Hosanna ci-in ah i kiko ngam diam? Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Hosanna, Hosanna i ci taktak ngam mah diam? I cih ngam nai kei leh a ci ngam in Topa'n thupha pia ta hen. A ci thei ding zong Topa'n thupha pia ta hen. I lungsimte i khentat kul hi. A tawpna, Jesu sihna pen tawntung nuntakna i ngah nading hi. Hih pumpi lei suak ding a, ahi zongin ah i kha tawntung nuntakna ngah ding ahih manin ah, tuni nisuh nipi ni-in ah, nisuhiangte lungmuang tak mah in ah, gualzawhna nisuhiangte tawi in ah, lungkim tak le um takin ah Hosanna a ci ngam thei ding Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Hunte chairman pa tawh ap kik ni.